Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 28 November 2020. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau penanggul bekal ai ke suah ditapi mensia mayuh ba sitak Tanjung Manis deka diperatika perintah nengeri nengah Opis Menteri Utiliti. Menteri Muda Utiliti Sarawak Bekal Ai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah Opis Bekal Ai Menua Pesisir JBALB diatu nyediaka bekal ai terus ari endur bukai nyadi alternatif meri bekal ai ti enda putus ngagai sitak ke suah bepenanggul. Antara isu yang yang membelenggu lah kawasan di Tanjung Manis, terutama di kawasan Semop, Dun Semop, kawasan saya Yang Berhormat Abdul Saidol, ialah mengenai bekalan air itu tidak sampai ke penghujung kerana ada masalah teknikal di kawasan tadahan tabungan air di dekat dengan Sungai Mau, dekat dengan Sibu. Jadi pendekatan yang terkini ialah membekalkan air terus daripada sumber yang lain untuk pergi ke kawasan ke Kampung Penipah, contoh Kampung Semop. Dan dijangka pipe ini menggunakan menggunakan terus jambatan balun yang yang terbina dan dijangka akan dapat dilaksanakan, akan mendapat bekalan air berterusan pada tahun 2022 lah sepenuhnya. Lebuh dirandau media pengudah pengawak nyaduang tuang ai ngagai peranak di Kampung Sungai Bedaun kena ke hari lima tu tadi, Datuk Dr. Abdul Rahman madah JBALB mega ngena atur ke pemadu baru nengah cara meri 8 ngagai 10 igi tong besai bersitak dipilih. Pendekatan terkini yang telah pun kita lakukan, telah pun dilaksanakan ialah membekalkan tangki air ini macam ini juga tapi lebih besar, dan kita kumpulkan dalam jumlah antara 8 hingga 10 unit tangki ini kita letak di atas pelantar kayu tinggi untuk membekalkan air berterusan ke kampung-kampung yang terlibat. Macam kampung Penipah contohnya, kita menyediakan saya rasa ada 8 tangki besar letakkan atas satu pelantar tengah-tengah kampung itu, dan JBALB Mukah akan mengantarkan air ini, air bersih ini melalui lori tangki, mengisikan tangki tersebut, dan orang kampung boleh mendapat bekalan air itu daripada kumpulan tangki ini dari masa ke semasa. Jadi maknanya dengan kata lain, selagi lori mengantarkan air ke kampung, selagi itu orang kampung mendapat bekalan air melalui kumpulan tangki yang telah pun disediakan. Jadi kaedah ini lebih efektif dan kita laksanakan di beberapa tempat-tempat yang lain. Berita di Utara Sarawak, penumbuh parti PBB Puyut Nibong 2 ke baru bersitak Kunsil Negeri Dun Mulu dipelabak oleh mata mayu agi kaban baru masuk Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB. Kenuk Kut Sapit Speaker Dun Sarawak Datuk Gerawat Gala PBB endang sebuah parti politik ke udah lama ditumbuh bermenua tu lalu ngembuan sejarah serta rikut ke manah merintah Sarawak nyentuk ke Sarito. Datuk Gerawat mansut ke perkaranya rambau berjadi ke parti PBB Puyut Nibong 2 di Dewan Suarah Marudi kena hari lima tu tadi. Ia kemegak Kaban Kunsil Negeri Adun Mulu enggau Chairman PBB Pampang Dun Mulu merik jamin PBB serta Gabungan Parti Sarawak GPS dekat terus berbendar gawak ungkup rakyat Sarawak. Sekedak projek Perintah Sarawak di bawah Agensi Pemansang Tanah Tinggi HDA bakal ngagak jalai di Long Banga ke Bario, jalai-jalai genturung pendiau di Sungai Silat enggau skim bekal karan alternatif menua pesisir Sarawak SARES enggau skim bekal air alternatif Sarawak Sawas megak benon dipejalai ke pengelantang rakyat. Kita ngalih ngagai berita di tengah menua Sarawak. Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK berjalai ke tanggung pengawak keberat bertujuk mantuk Perintah Maya Pasca COVID-19. Adun Telian Yusip Nosh Balo madah tanggung pengawak JKKK mesti nyelintiang merik penerang kebetul berkawal pangkak COVID-19 ngagai perintah. JKKK memainkan peranan yang penting untuk mendaftar mereka yang kena buang kerja di kampung, mereka yang terjejas pendapatan mereka, kita perlu register supaya kita dapat salurkan kepada maklumat kepada kerajaan. Ini yang berlaku pasca COVID-19. Walaupun inisiatif-inisiatif kerajaan untuk menjanakan kerjaya reskilling dan upskilling, short term employment program kita MyStep, program subsidi upah bersasar dan adanya perlindungan sosial, namun. JKKK memainkan peranan penting dalam usaha untuk mengumpul maklumat-maklumat ini. Rambau program Polis Komuniti Renggat Pelilih Mukah kena hari 4 tu tadi, iya madah perintah besai udah ngagih ke belanja manggai 69 bilion ringgit dalam bajet 2021 dikena meri pengelantang ngagai rakyat lebih agi dikena ngatur strategi munas ke COVID-19. Ngelansa pekara bukai, iya bisi madah perintah negeri menuang memanah ke tikas digital ba menua pesisir lalu udah minta lisin nyediaka servis mensia mayuh USP ungkup Kaunsil Multimedia Sarawak SMA awakka ulih ngerembaika bungkur internet di menua pesisir. Nampung isi berita. Adun Lambir Ripin Lamat bisi ngemataka pengawa nyerahka Dewan Sekula Sekondari Perintah SMK Luar Bandar ke baru tembu digaga. Pengawa nya dikemujur Opis Kerja Raya JKR enggau SMK Luar Bandar ba sebengkah pengawa ke diatur ba Dewan Baru nya kena hari 5 tu tadi. Pengawa ngaga Dewan Sekula SMK Luar Bandar tu ba renggat keterubah bekenaka ungkus belanja manggai RM400,000 nengah projek Program Transformasyen Menua Pesisir RTP Adun Lambir 2018. Nangkan ke nya renggat kedua deka dipejalai udah tu ila enggau ungkus belanja RM200,000. Agi nampung berita bekaul enggau sekula. Penanggul ba infrastruktur sekula bansa Cina perintah SJKC Pangkalan Bedup di Sitak Bukit Semuja deka perati. Adun Bukit Semuja, John Ilus madah iya deka nguji minta bantu belanja ari sida ti bekaul awak ke ulih ngemanahka bangunan ke bedau tembu. Maya ngabas sekula nya kena hari 5 tu tadi, iya madah pengawa nya deka digaga iya seberau sekula dibuka taun 2021. Nitih ke rikod, sekula nya diempu penuh gerempung Apai Indai enggau pengajar PIBG SJKC Pangkalan Bedup lalu nyediaka kelas endur nembiak primari 1 ngagai primari 6. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.